Giyé goi, Allahu Akbar hoi rukut zai goi, zaite motton hé ni, zai takbir tahrima Allahu Akbar en hoi imamor fúañti rukut giyé goi. Tóile Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana, ite sura Fatiha fori no fare. Kiyólla imam, muktadi, munfarid beggúnottú sura Fatiha. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá muhtaram báiye ekkán beci cúndor sual házir óiye, jazahullahu ta'ala khaira. Tañí sualor kúlasa óiye de, beca beci akseriyot ahle elomor rai hísabe muttafaq alaih hádis, hádisor uore istidlal goríyore Suratul Fatiha foron nomazor mazé rukun. Zodi Suratul Fatiha rukun óiye de óile, uggwá manúic duñri dariyore imamore faiyé de rukut, íbaye Suratul Fatiha foillé hoçé, bolke eçe tosbih foribálla de thaim no fa. Hál íbattún rakat íba ki abar louthai diya foribó, kiyólla eçe rukun torok ói giyé de tolla, náki edduror mazé nomazore mukammal goríbo? Toi añí onorar muúntu añár báiyor sualor juab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Ar muhtaram sualor juab. E masala yiánor mazé, naam, Suratul Fatiha nomazor mazé rukun, beca beci muhakkik ulama ókkolor rai hísabe imam muktadi, jamator sáte forok, munfarid forok, ekela forok, hár halotor mazé Suratul Fatiha nomazolla rukun, onekiya Suratul Fatiha zodi no fore de óile nomaz batel, batel, batel. Sóhi hádis corifor mazé dui dikka gorí ebarotor mazé aiccé, ek dikka aiccé de ki, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de ki, "لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب." Ar ek riwayotor mazé, "من صلى ولم يقرأ بفاتحة الكتاب فصلاته باطل، فصلاته باطلة." Tóile ehón ei dunu riwayot, aró riwayot asé, te iín bekkín milaiyóre akseriyot ahle elome hoó de ki Suratul Fatiha nomazor mazé rukun, íba imam ók, munfarid ók, foroz ók, nawafil ók, hár halotor mazé. Te báiye buzíbolla saádde, Suratul Fatiha íba zodi rukun ódde óile, onekiya nomazor mazé zodi Suratul Fatiha no fore de óile, nomaz sóhi no óibo, zodi batel ódde óile nomaz, tóile emotta uggwá manúic duñri dariyóre rukun mazé imamore faiyé. Toi íba te Suratul Fatiha foribálla thaim no. Toi manúic íba ki rakat íba ki eada goribo? Náki rakat íba eada gora no foribo? Sual íbar juab. Hozrot Abu Bakra An-Nufai rodiyallahu ta'ala anhu, jalilul qadar sahabi, mochhur sahabi. Tañí ek thaimor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam ar sahaba keram ókkolor bekkún jamat kaim ói giyé goi. Tañí de asé Rosul sallallahu alaihi wasallamor fise, yáni tokbir ula loiyóre nomaz forannan beca beci haris accíl, beci yíanor mazé ehtemam accíl. Te ek thaimor mazé uwe aite aite ere jamat kaim ói giyé goi. Tañí goijjé ki, Rosul sallallahu alaihi wasallam rukut giyé goi. Zeéñtte rukut giyé de deikké uba toratori ene edduror mazé ebbere fisor sofor mazé. Sof to bekkún furai no zagói, sof uggwá, ek nombor, dui nombor, tin nombor, endilla mosjidor mazé hoiggwá sof nai né? Ere noile dui sof ói de na, musolli ókkol. Aró tin sair sof de asé háli táke no zagói né? Ebbere fisor sofor mazé zaiyóre íba niyot bañdí ruku giyé re. Rukut gorí rukur halotor mazé u musolli ókkolor sofor mazé zaiyóre join óiye, millói zaiyóre. Rosul sallallahu alaihi wasallamor ekkán adat corif accíl de, fisóttu hone ki gorér no gorér hín hoi faittó. Nomaz to forér Rosul sallallahu alaihi wasallam, fisór halot hín no dekí to hoi faittó. Allah subhanahu wa taala tañr Rosul sallallahu alaihi wasallamor yáni ín óil de ki mujiza ókkol. Tañr, kiyal goijjó né hotá? To sawme wisal masalan, ín hone rai faribo Rosul sallallahu alaihi wasallam sára? To nomaz hótom ónor baade Rosul sallallahu alaihi wasallam fusár lodde ki tuáñra endilla goijjó de íba honnúa? Rukur halotor mazé, fisór sofor mazé, yáni rukút zai, abar ínte háñçi háñçi aiyón, sófor mazé zoin óiyon goi, en goijjé de behón no. Hozrot Abu Bakar hoódde ki añí goijjí de, ya Rosulallah. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallamor sóhi hádis, ya ikhwan, زادك الله حرصا فلا تعد أو ولا تعد. Fa asé náki, kengori yad no forer. Añí hádis bout age yad goijjí de tolla. Noile fa asé, noile nai. فلا تعد náki ولا تعد. Honó ekkán óibo, yíanor mazé añáre mulamat no goríba. زادك الله حرصا فلا تعد. Hádis sóhi, duna adna cók. To Rosul sallallahu alaihi wasallame Abu Bakar sahabi rodiyallahu taala anhure nomaz abar louta hoiyé né? No, ki hoiyé de? Abar en no goris. Aijja goijjós, goijjós, ar no goris. Rosul sallallahu alaihi wasallamore nomaz, Rosul sallallahu alaihi wasallame sahabire abar nomaz louta no hoto. Hoiyé de ki, فلا تعد, ar ekbar no goris. Abba hádis wadeh foriskar. Tóile Suratul Fatiha rukun, yíanor mazé honó cók nai. Honíkiye zodi imamore rukur halotor mazé faiyé de óile, فقد أدرك الركعة. Ar uggwá hádis corifor mazé asé de ki, فمن أدرك الإمام وهو راكع، أو فمن أدرك الإمام في الركوع, en hoilé hoó. Imamore rukur mazé faiyé. فقد أدرك الركعة. Sóhi hádis. Yáni, honíkiye zodi imamore rukur mazé faiyé de óile, íte كأنه ركع, rakaat íba fura faiyé de. Toi e dunó hádisor istidlal goríyore, e manúic íba, zibá imamore rukur mazé faiyé íba, íballa bóliyore Suratul Fatiha íba sákit ói zaibói. En hoiyóre eteraz gorí no faribó ya. Hoó de Suratul Fatiha foron rukun ze, abar íballa sákit ke hoó ze, to íballa bóli mustakil nos asé. Halot yíanolla bóliyore mustakil nos asé. Etolla bóliyore oçá hottú Suratul Fatiha rukun duwa, Suratul Fatiha sára nomaz no óibo hoi duwa, hotá yían íba mazuror bútore ki táibo? Cumar gora zaibo íbare. Zibá dái duñriyóre imamore rukur mazé faiyé de, halot íbar mazé كأنه íba rakaat kamel faiyé. Íba abar nomaz abar louta no foribó, Suratul Fatiha íballa sákit ói zaibo goi. Wadeh mashayikh? Endilla beca beci halot ókkol asé. Halot beci asé. Endilla hon, masalan, uggwá manúic imame kútba der, e thaimor mazé uggwá manúic ki ói giyé, mosjidor mazé goillé. Hál ki íte dui rakat nomaz foribó, náki imamor kútba funibo? Semaul kútba íba wajib. Dui rakat nomaz yián nofol, sunnot, tahiyatul masjid. Yián mustahab hoilé hoó, sunnot uddá no. Tahiyatul masjid. Toi ze manúic kútbar thaimor mazé mosjidot goillé, íbaye foila dui rakat nomaz foribó, tar bade boibó de, kútba funibó de. Hoó de kútba funon wajib, yián ken óibo? Ebbe sóhi hádis, taza taza hádis. Ek thaimor mazé sahabi uggwá endilla mosjidor mazé goillé, Rosul sallallahu alaihi wasallam kútba der. Jumar thaimot. Kútbare tiya gorai, edduror mazé sahabi uore hoó de tui tiya. Hoó de فليركع ركعتين. Khofif, hálka gorí foribó hoiyé. Hálka gorí foribó. فليصلي أي يخفف عليه، yani, masalan, hálka gorí ere foijjó, en gorí. Kútba tiya gorai, dui rakat nomaz forai, tar bade asé abar Rosul sallallahu alaihi wasallam kútba cúru goijjé. Halot yiánor uore nos asé mustakil. Ede añárattú thelibar kessú nai. Ore ende ze, ore ende ze hoibar kessú nai. Buijjó né hotá? Tóile ehón honó hájotor benar uore kútbare tiya goron yián jaiz de hotá buzá giyé. Zeéñtte íba mosola no zane, íbare kútba tiya gorai nomaz forai dui rakat, hálka gorí ore. Te endilla gorí sual gora no zaibo, hoó de kútba funon wajib ze, hoó de dui rakat nomaz foron endilla tahiyatul masjid, tóile wajib torok gorí ore sunnotor mikká giyé de hotá buzá gel de no ze, hoó de longi kúli ore, fouri baindé de, ekzone hoiyé de ki fouri baindé nomaz foron, 70 rakat nomazor sowab, en hoiyé de wa, longi kúli ore fouri baindé nomaz foijjé de, endilla óiye de no mosola ya, en hoiyé sual gora no zaibo. Kiyá? Zaga yián mazé nos asé de tolla. Uáde macáyek endilla endilla mesal beci asé. Yá yó, honikiyá zodi imamoré rukúr mazé faiyé dé óile, íba foóila sátor mazé duibar tokbir hoibó, uggúa tokbiratul ehram ar uggúa tokbiratul rukú. Allahu Akbar tíyat tákite uggúa tokbir fori, tar bade rukút zaibar somot ekbar tokbir hoibó, duibar tokbir hoiyóre rukúr mazé cámil óibo imamor fúañti, tosbih fori faille foribó, fori no faille honó osubida nái. Tar bade nomazre fura gora foribó. E kaannahu rakat íba, guñça rakat íba faiyé. Kiyólla duwá hádis córif iyór mazé. Uggúa Hozrot Abu Bakr Nufai rodiyallahu taala anhur hádis, ar uggúa hádis, "Faman adrakar ruku faqad adrakar raka." Toi acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juwab de. Hada wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.